Buyag-buyag ba? So yun mga kalat, Domingo at Lao Subong. Bali, kami manalaba kami sa dira sa kinakaan namon sa ano sa Balabagbo. So yun, happy Sunday sa tanan. Halong. Okay na eh. Nagkuha talaban sa tata sa mga tropa daw. PM na kamo kay kay Ma'am Margaret Abanero diri lang sa dito on haro. Ang ilang talaba 60 pesos. Pwede ka mga pa-rider anytime. Start nagkaon kami diri kita kami talaba diri na kami kadto sa sa ilano. Sa makinista talabahan diri sa Bison. Sila ang swabe na talaba.